Nihin ni kan sinah Pathian thawngṭha a kan chimtu ding hi a mui nan hmuh bal lo hmanh ah a min cu nan theih lai ti ka ruah i Pu Zo El Ling a si. Laitlang a khua hi Tlangkhua a si. Hi Rengkun ah um zungzal mi si. Muko magazine ah editor kum thong hnih lio khan atu tiang hi editor a ṭuanmi a si. An nu min hi Lily Lallenpui a si i Pathian nih fanu pali thluachuah a pek hna. Zing Ṭha Par, Zing Chin Sung, Sui Ca Dim, Par Ṭha Sung an si i Zing Ṭha Pa tiah auh khawh a si. Laimi kan holh le kan ca an nunnak ding ah hin biatak te luhlinh in atu tiang hi ṭuan i Laimi lakah magazine an chuahmi tampi nain atu tiang a nung laimi pakhat hmanh an um lo. Anmah tuahmi lawng muko lawng hi atu tiang a nungmi si. Cucaah cun cu thil vialte a can khawhnak hi amah pakhat thawng in si ti ti khawh a si ko lai tiah ka ruah. Luhlinh bak in hi rian hi a ṭuan i muko relmi nih cun an theih ko lai. Thla thum ah voikhat an rak chuah i thla li ah voikhat. Atu dohthlennak hnu belte cun thla thum voikhat ah an chuah i pehzul tein nihin caan tiang an tuah khawh. Cu ahcun editor a ṭuan zungzal mi si. Catial tikah hin a ca muko khi thla fatin thla thum voikhat an chuahmi ka rel zungzal i editor hmurka timi hmanh khi a ṭial zungzal mi si. Thla thum voikhat in cu bantuk ṭial kha a fawi te mi si lo. Keimah zong voikhat voi hnih an ka fial i ca dang tuah ding ah hin MC direct thin ha kan tuah i voikhat te ka ṭial i a voi hnihnak ṭial ṭhan an ka ti cu hmanh ka harh tuk cang. Anih cu pehzul tein a ti ṭial khawh peng. A ṭha tuk in a ṭial khawh fawn. Hi hi kan pa taktak a si laimi kan nunphung kan ca a nun khawh ding ah hin upatnak zong ka pek. Mi tampi zong nih atu ah an sawm i atu hika ratnak zong hi CBMC Reverend Dr. Sidu Kam te nih khan a catialmi kong ah fianternak le Laica kong hna cawnpiaknak tuah ding in an sawm i atu tlawmpal ah cuka lei ah cun a kal ding a si. Kan sinah a ra i tu bantukin Pathian thawngṭha chim khawhnak caan a kan pek ca kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian nih thluachuahnak pe chin ko seh. Cun van chim rih ka duhmi cu cauk a ṭialmi hi uk 13 a ṭial cang i atu a ṭialmi lakah hin ramking timi le tlangchok hlei timi hi Germany holh le Mirang holh in an leh i Germany holh in an lehmi cu a chuak cang cauk in English in an lehmi belte cu a chuak deuh rih lo. Cu tiang cun a catialmi kha a ṭha ngaingai i Laimi catialmi lakah cun a ṭha bik pawl a si lai tiah ruah a si. Germany holh le English tiang in tu an leh cuahmah a si. A ṭha tuk hringhran. A pumpeknak cungah kan lawm. Kan miphunpi kan pa ca lei ah a si ko ti khan an sinah ka vun chim duhmi a si. Tu cu thawngṭha chim dingin lunglawmhnak kut bengh buin sawm usih. Kan chairman he kan pastor te he pahnih nih theihternak nan van ka tuah. Lunglawmhnak le faknak kan ti ko lai cu zong nan van ka tuah i ka lawm tuk. Kan pastor ka u siang bawipa hi ka pa ka hei ti chel ka u ka hei ti chel si le kan cal he van i lo pah ko le a unau kan si ko lai ti phun in ka u ka van ti caan zong um. Lani hi tlang chokhlei timi cauk ka rak ṭial ka ah hin tlang chokhlei cauk kha a cauk na ṭialmi a ṭha tuk an hei ka ti tawn. Cheukhat nih tlang chokhlei na ṭialmi nih khan a ka ṭahter hei ti bantuk in a rak chimmi an um tawn. Lani zei zei ti chim loin dollar 100 a rak ka kuat. Le ca te van ṭialmi cu tlang chokhlei na ṭialmi kha ka rel i ka lawm tuk i te kan kuat na rak phak ti din nak rak tel a phil ka philh kho lo. Le atu zong ah a thar in lunglawmhnak a cungah ka van chim ṭhannak si. A hlei in atu ah hika hmun ah Pathian nih lam a van ka hruai i Pathian cungah ka lawm, Pathian ka thangṭhat. Innka ka onhtu le atu bantukin ka phut ka tlak lo. Kei hna cu pastor zong ka si lo. Asinain zei si poah ah a va thiam lo zongah a va ti khawh lo zongah hika hna hong phak ve i tiin mu hmai kha lo ah kan ti hnga maw nan van ka sawm ve i zei si poah ka lawm tuk ti kha hruaitu upa le pastor te nan dihlak cung zongah ka lawm. Nan Khrihfabu hi tu voi khat nak salo voi hnih nak si kum thong hnih le hlei khat ah khan voi khat nan sinah ka rak i pum bal cang. Cuticun caan nan rak ka hoih lengmang, caan zong nan rak ka pek, nan ka chiahmi cungah TCBC Khrihfabu cung zongah hin Ka lawm tuk keimah lunglawmh lawng si loin Muko magazine nan dawt ca zong a si miphun le caholh nan dawt ca zong a si caah miphun le caholh nan dawtnak cung zongah ka lawm tuk ti kha van chim ka duh. Atu a van chim cang bantukin tunai tuten ka van ratnak hi CBC CBMC Maryland nih Lai cacawn he pehtlai an van ka sawmmi si. Le Lai cacawn he pehtlai hna cu va sawm phu ka si lo nain zeisi poah ah Muko magazine hna na ṭuannak kum 20 le kum nga si ve cang le visa hna na ngah khawh cun kan tlawng ko an hei ti caah khan ka van ratmi ka si. Le kan program zong cu a van dih cang. An jubilee tu cu hmai thla atu thla ni 12 hrawng si rua ka ti hi an tuah ding an si. An jubilee ah khan ka sawmmi si lo. Kei kha Lai cacawnnak an ka sawm hei ti bantuk cu magazine hna kan van tuah pah le an sinah khan kan van bual cam cang. Lai ca chimhnak rian zong kha tlawmpal kan van ṭuan. Le tu zing hi kei cu atu ka chim cang bantuk pastor ka si lo caah khan keimah duhmi paoh ka van chim ko lai. Keimah ka rian ṭuan he aa pehtlaimi caholh lei le nunphung lei kong zong kha ka van chim ko lai i a dot khatnak ah hin forhfialnak caholh lei le keimah ka hmuhtonmi le ka sining he pehtlai in forhfialnak phun deuh te kha minute 10 hrawng van chim ka duh. Cun a dot hnihnak tu ah khan ka ti kho tawk tein thawngṭha lei ah kan van kal te lai ti kha van chim ka duh. Le ram pakhat tahchunhnak ram pakhat i a hmelchunh le a kengruang bik hi miphun kha si ko. Japan ram an ṭhawng tuk kan timi kha an ram a kauhmi le an ram aa dawh tukmi kha si lo. A ṭhawntertu cu an miphun kha si. A min a thantertu cu an ram thil chuak le aa dawhnak kha si lo, a Japan miphun kan si ko. American zong a min thantertu cu American khuati aa dawhmi le nelrawn ṭhaṭha hna in si lem lo. American ram i minthang kan pale pawl le vawleipi nih a theihmi hna minung hruaitu hna thawng American a minthannak ka si. Le ram pakhat a keng ruang kha a miphun a chung ummi minung miphun an si bantukin cu miphun a nuntertu mi cu miphun i a hmelchunh bik cu kan nunphung kha rak si ve. Abana Khrihfa hna hi Laimi le Khrihfa ṭhen awk ṭha lo kan ti ko buah Khrihfa hi Laimi kan hmelchunh ti awk ṭha thlu lo. Zeicahtiah cun Laimi si lomi Khrihfa an tampi, aa pummi an tampi, Pathian thangṭhatmi an tampi, kan nak i piang tharthar zong an tampi. Ka ti si tikah miphun pakhat i a muru bik le a hmelchunh cu kan nunphung cio kha si. Le cu kan nunphung lakah cun a phun a tampi kan lothlawh kan thingphurhnak in aa thok i kan tappi kan lungthu in kan thih kan lo i kan lung kan i donh tiang khin a va pehtlai dihmi khi va si. Le kan nunphung cu kau tuk, kan thil thuam te hna zong kan lam te hna zong chim cawk ding hmanh khi si lo. Le hi vialte lakah keimah nih ka chim pengmi a biapi cem ti ka ruahmi cu holh kha si ko. Holh hi nunphung i a hram bik si. Holh a tlau ahcun a dang vialte kha cu holh i a cung i aa chonhmi sawsawh an si ti khin ka ruah. Tahchunhnak ah tlakrawh kan chonh i a cung tang kan van chon bantuk i va si seh law holh kha a pakhatnak kha si. A pahnihnak a pathumnak ah kan thuam te hna, kan lam te hna kan va si hnga. Le cu tlakrawh kan chonhmi cu a dotkhotnak a rawk i a pur ahcun a cung vialte kha cu pur lai ti kha fiangmi kha si ko. Le cucaah cu kan miphun sinak zong ah hin kan holh kan thlau i kan holh a pur ahcun kan holh a cunglei i a ummi kan nunphung dangdang kan thuam kan lam a donghnak ah kan biaknak tiang in pur khawh a si timi hi kei ka chim tawn lengmang mi si. Le tuten Lai cacawnnak ah khan kei ka chimhmi hna hi high school level an si i ninga chung cawng ding kan si, minung 14 an si. Le ninga chung cawn dingmi ah hin Laica he pehtlai in cun Laica zong cu a ṭial ning um, a rel ning um, biazai ṭial hei ti bantuk hna maw, cakuat ṭial ning phun maw, watṭhu ṭial ning phun hna maw, phunphun zong kha va um ve cu mu. Le kha chungah zei thla cawn nan duh le zei thla thiam nan duh bik ti kha pakhat cio kha ka hal hna tikah thiam kan duh bikmi cu holh si an ti. Le holh a sin ti tikah ka timi hna cu ah holh cu sianginn ah cawn awk ṭha lo cu teh, holh cu innchungkhar khar i cawn dingmi thil si. Sianginn timi cu cacawnnak si. Le cucaah cun holh cawn nan duh, holh thiam taktak nan duh maw ka ti le duh ko an ti. A duh nan duh ahcun holh thiamnak lam ṭha bik kan chimh hna lai. Cu lam ṭha bik chimh cu nan duh maw ka ti le duh an ti le si ahcun tuzan nan va lawi lai le nan innchungkhar khar ah ka nu ka pa Mirang holh kan chawn ti hlah u, Lai holh kan chawn u. Cun nanmah unau rual kha ka nau Laimi na si, ka u Laimi na si, kanmah le kanmah cu Laimi kan si ca Lai holh kan i chawn lai i ti u. Zarhkhat ahcun nan i harh tuk lai, thlakhat zong ah nan i harh lai, nan siarem lai lo. Sihmanhsehlaw a kum i van ro ahcun nan zia a cang lai i khati khan nan holh thai ko lai. Lai holh in chawn hlah in ti len hna man in thlauh len hna man ah nan duh te lai lo. Khakha holh cawn ning si, vawlei cung holh cawn ning zong kha si. Kala nih hmun dang ah kala holh an va cawng bal lo, Tiluk nih hmun dang ah Tiluk holh an va cawng bal lo, Mirang nih hmun dang ah Tiluk holh Mirang holh an va cawng bal lo. An innchungkhar an cawng. Mirang holh a cawngmi cu Mirang a si lomi tu khi kan si. Tiluk holh a cawngmi cu Tiluk miphun a si lomi tu khi kan si. Kan nih Laimi tu cu hi kanmah holh kha miphun dang nih cawng lo kanmah tu nih kan cawng ciammam la ṭhal chungah samma khem e ve kan ti le tangka tampi dih in cawn a hau lomi kha kan cawnnak ah hi kan i that hrulh dengmang. Le cawn zong cu kan sining ahcun hau ve taktak cu mu. Atu in chungkhur khar i nu le pa kan i chawnhnak, ramthumnak nu le pa le fale kan i chawnhnak hi hi Kawl i ṭhimin sa zi to te lawng kan i chawn kho. Kan i si kho lo. Fale le nu le pa kan i si kho lo. Fale le nu le pa capo kan sai kho lo. Capo kan saih kho ṭi lo, kan i sik kho lo ahcun kan holh kan thiam lo tinak si ko, kan thlau tinak si ko. Capo saihnak te hna, zirkong ceihnak te hna, i siknak te hna hi holh i a murun si cu. Cun holh timi hi kan nunphung a zawitu zong si. Lai holh i ṭha te holh mi innchungkhar khi va zoh hna hmanh u. Lai sining le Lai nunning deuh te an um lai. Khrihfabu zong a bochan tlak deuh tete an si lai. Mirang holh lawng te a ṭhangmi cu Mirang sining le Mirang culture kha an i ṭhanpi ko lai. Kawl holh lawng te a ṭhangmi zong kha deuh kan si ko. Holh ah khan nunphung kha rak i khumh. Ziaza zong kha tampi rak i khumh. Cucaah cun atu nanmah Khrihfabu chungah Lai holh a thiammi innchungkhar khar an fale khi Khrihfabu zong an hman an tlak deuh lai, chimh zong an ngai deuh hrimhrim lai. Le cucaah cun holh thiam timi hi a holh ti lawnglawng si loin biaknak ca zongah ṭhathnemnak tampi a rak ngeimi si. Ka ti tawnmi hna cu Laimi ka si ruangah Lai holh ka thiam lai timi lawng hi i chirhchan hlah u. Holh hi tangka hmuhnak zong si. Mirang holh kan chim ahcun business zong si. Interpreter ṭuan hna ahcun holh pahnih thiam lo interpreter ṭuan khawh si lo. Holh pathum na thiam ahcun na tangka hmuh sang chinchin lai, pali panga na thiam na sang chinchin dingmi ka va si. Le khan ti khan nu le pa zong nih kan fale hi kan van chimh hna ding le kan van cawnpiak hna ding hi holh timi hi Laimi na si ca lai holh na thiam hrimhrim hau ti lawng si loin holh timi cu bantuk cu bantuk dawh si cu tangka hmuhnak dawh si cu ti tiang in khan cawnpiak khawh le khur omh khawh hi van i zuam ding hi ka duh ngai. Atu ning i kan sia cu kan biakinn tampi ahcun ramthumnak biakinn tampi ah hin hi hnu kum hra hrawng hna cun Lai holh in phungchim awk zong ṭha te lem lai lo. Mirang holh in leh a lettu hna um hau te men lai. Lai holh in crusade le camping te hna zong hi tuah awk ṭha te men lai lo. A hlei in Europe lei te hna ahcun khakha capo si lo kan ton cuahmah mi taktak si. Le cute cu siherh ngai in tuzing zong an van chim ka van duhmi si. Cucu a har maw tiah a harmi khi rak si hrimhrim lo. Kalemi wa hin Tiluk innchungkhar an um le an konglam an chim ahcun sau tuk an pu le si Tiluk an si anmah kha Sianram ah an chuak nungak tlangval an van si an i ṭhit um in khan Kalemi wa an ra le Kalemi wa rawl dawr an tuah. Kalemi wa fa an nei cu an fale hmanh cu van chim bima ahcun an fale hmanh cu Kawl Kawl he an i um Kalemi hrawnghrang ummi miphun dangdang he an i um. Kha i an tu le tiang khan Tiluk holh in holh. Ngakchia tete an si nain kha ngakchia tete zong kha an i dawi zong ah Tiluk holh an i dawi, an ṭah zong ah Tiluk holh an ṭap cu. Kan nih Tahan hrawnghrang Hakha Thantlang pawl cu vei Mizo holh hna an ṭap cu Hakha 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 holh i ṭah hmanh kan thiam ti lo hei ti bantuk mu. Le hika Mirang nan fale zong hi Mirang holh in dah an ṭah lai ka ti. Le ka hi chim duhmi cu kha Tiluk pawl kha ka hi hal hna le ka thinlung a um ngai le awng sa tauh sai ti si le nei tu khin si le an nu cu tar ngai cang. Voikhat cu ka va leng le ka va hal. An konglam tampi kan va ruah hnu ah ka hi halmi cu zeitin thla nan fale hi Tiluk holh cawnnak zong um lo, Tiluk sianginn zong ka hin um ṭung lo, zeitin thla Tiluk holh an thiam khawh ning si timi kha khuaruahhar ngai in ka hal. A ka lehmi cu khuaruahhar ka halmi kha mah kha khuaruahhar ve. Ziah Tiluk ka si le Tiluk kan si le Tiluk holh kan thiammi cu na khuaruah cu a har a ka ti chin. A kan nih Laimi cu hi nizan tini ah hi ka hrawnghrang kan hong pem le pei Mizoram ah kan pem le Mizo holh kan holh, Kawl ah kan pem kan hong pem le Kalaymyo pawng hrawnghrang kan pem le Kawl holh kan holh, kan holh cu kan thlau dih cu tlau dih kan i timh cu hi ti. A va mak ve ti a cu tu cu a khuaruahhar. Laimi innchungkhar si ko i Kawl holh hman cu a va mak ve a thu san tuk cu te a ka ti. Le kha a thu san kan timi kha rak i dang tuk ai. Kei nih Kalaymyo i an tu le tiang i Tiluk holh an thiammi kha a mak tuk ka ti. Anih nih Laimi kan si ko i Laiholh kan thiam lomi kha a mak kho tuk a ruah ve. Le cuti cu nu le pa nih van i hmaithlak hna usih. Kum thong ni le 11 ka rat lio ah khan ka rak chimmi cu Salm 127 a si. Mipa nih a ngeihmi fale cu fale Pathian sin kan hmuhmi ro an si ti ka si. A kan pekmi laksawng an si. Mipa nih fa a ngeihmi cu ralkap pa nih a thalbawm chung aa ngeihmi cantiang bantuk khi a si ti si. Cu cantiang tampi a ngeihmi cu ral he i ton tikah biaceih ni a sung lai lo ti ka si. A fawinak chim ahcun Bible cu Bible nih a kan chim duhmi cu kan fale hi teinak a kan petu ding, kan ral a kan tukpiaktu ding kan cantiang an si ti kha a chim duhmi si. Cu kan cantiang timi cu an zum an har a hau ve. Cantiang sawsawh nih ral tei lo, a zum a har a hau. Cu ral kan teipiaktu ding nihin ah hika kan Khrihfabu ah kan fanau, kan CE mino pawl hnai zeitluk in dah an zum le an har timi kha Khrihfabu nih zeitluk in dah mino caah tangka kan hman, zeitluk in dah caan kan pek hna, cun cun kan innchungkhar ah kan fale caah nu le pa nih zeitluk in dah caan kan pek hna timi kha aa hngat ngaingaimi si. Cu tan zong ah ka rak chimmi cu hi ram thumnak atu kanmah chan hrawng hrang a rami nih cun nan mission a hmasa bik a pakhatnak in nan chiah dingmi hi nan fale le nan innchungkhar siseh, a pahnihnak tu ah thlanglei Laitlang te hna Sianram te hna i mission nan ṭuanmi khi siseh, nan fale nih mission lungput an neih, mission ṭuan duhnak lungput an neih kha biapi deuh nanmah nih nan neihmi nakin. Nanmah nih Lairam kan dawt nan rak ti len i thong fangkul 30 nan thawhmi nih khin Lairam a thleng kho lai lo. Sihmanhsehlaw nan fale scientist doctor te hna a simi nih Lairam a dawt ahcun, Thantlang peng a dawt ahcun Thantlang peng hmanh khi minung pakhat nih a lu a khup thal a leh khawh dihmi si. Cucu a biapi deuhmi si. Cucu kan rian deuh si ko seh. Kan fale nih kan miphun an dawtnak ding, Khrihfa nunzia an neihnak ding tu kha biapi deuh a chia si law kan tangka zong kha kha khan hman khawh deuh i zuam u sih timi kha kum 2011 lio ah khan ka rak chim rua ka ti. Le a chingchiahmi nan va um ti ma um ti lo dek cu zong cu tu zong ah hin kha ka ruahmi te kha kei cu ka ṭhul hlei lo. Atu lio cu ral kan tuk lio cu mah pi si hman khika ral tuknak lei kong ah ruah awk lo ṭha lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa kan lungput ah hin hika i kan fale kan sersiam hna lo ahcun khika ah missionary rian missionary rian kan ti cuahmah lio i hika i kan fale hna an rak tlau cuahmah i Laiholh he hna kan i chawnh khawh ti lo, biakinn hna an phan duh ti lo ahcun kan mission ṭuanmi zong cu ruah awk ngai khi si. Ziah mah fale hmanh biakinn phanter khawh lo bu ah cuka cu ne kha kha cu ne kan ti cuahmah mi hi zei thla si ne lai timi kha ruah awk lo ṭha lomi si. Cucaah cun kan innchungkhar ah kan fale Laiholh te thiamter le cawnpiak te hna hi kan mission phun in nu le pa nih ruat cio hna sio ruat ṭi hna su ti ka duh. Le a hika cu rianṭuannak ram pei si cu kan i manh lo tuk kan timi kan tampi lai. Asinain atu ka chimmi ka si, Laimi rian kan ṭuan tuk kan ti ko zongah Tiluk tluk in cu kan ṭuan theng lai lo. Tiluk hi tluk i rian lo i um kho lomi pawl nih khin an fale Tiluk holh thiam lo an chia hna lo. Zei zei thla si ti lungput te kha si ko. An no lio te an thi kan rawt hna cun Laiholh in holh va ti va chim lengmang ka hau lo. A caan lio te Laiholh holh ding i kan ṭhanpi hna, kan cawnpiak khawh hna mi te kha a biapi mi si. Cucu Mirang zong nih an tuahmi si, miphun lian zong nih an tuahmi si i kannih zong nih kan tuah ve awk si timi te kha biahram thawk van chim ka duhmi si. Atu cu zanlei ah caan tawi te van i ruah ṭi hna sih ti ka duhmi cu misurhang zong hmang ding kan si caah a tawi deuhnak tein chim khawh kan van i zuam lai i Mathai dal nga Mathai dal nga caang riatnak le caang kuanak kha si lai. Mathai dal nga caang riatnak caang kuanak. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai. Ka van nolh lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian kha nan hmuh lai. Pakuanak, mi le mi karah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Atu lio Kawlram nizan hrawnghrang, tuzing hrawnghrang Kawlram thawngpang lakah zei kan ti lai, a hot ngaimi hei ti ko sih, van ceih ngaimi media kap nih Kawlram expert, Kawlram ramkhel he pehtlai in thiamsang ti an ruahmi hna paoh interview tam ngai in tuahmi hna cu Tiluk le Tiluk le chaklei unau pathum hna kong ka si. Kha unau pathum hna kong hmanh ah khan kan van theih bantukin TNLA timi kha atu August thla dih ah khan Tiluk nih raltuk kha dai vei na ngol lai. Na ngol lo ahcun na inn lai na celh lo tiang na inn lai ṭih a nungmi na inn lai ti kha Tiluk nih an van timi he pehtlai in kan si. Le cucu phunphun in hi hi Tiluk nih Kawlram hi lak a duh le ma sing hnga. Tiluk nih keimah nih atu ah ramri hna khan exercise hna kha raltuknak exercise hna khan tuah. Kawlram ahcun Tiluk nih a tangka phum in rian a ṭuanmi la tampi tikah khan Tiluk hi a sivang cang ko hi amah hi biatak deuh in luh aa timh lam a si hngai ti bantuk asiloah TNLA cu chaklei i unau pathum timi pakhat i aa telmi si. TNLA kha ti a thlauh cu a tangmi pahnih AA le a dang MMNDA te hna zong kha a thlauhmi hna he aa khat ko ti kha si. Cu he pehtlai in cun ramkhel lei thiamsang kha tampi an hal hna. Le nizan kha ki pa in VOA nih Dr. Tan Su Naing timi an halmi kha ka pa kha Tiluk he pehtlai paoh nih an hal lengmang hna, an hal tawn lengmang mi kha si. Le khakha an halmi tampi lakah khan a donghnak lei an halmi cu hiti Tiluk a ti ah atu lio pau dothlennak kan timi teh thazaang dar sual lai maw, kan ngol sual lai maw? Cun Kawlram dothlennak tuah cuahmah mi mipi sinah zei thlachim na duh timi kha an hal an halmi a donghnak lei an hal i a kan ngol nai sai lai lo. Hi dothlennak timi cu Tiluk he zeihmanh a pehtlaimi si lo. Tiluk nih a kan forhmi zong si lo, a kan fialmi zong si lo. Kanmah nih kan celh lo i kanmah nih kan tuahmi thil si. Kanmah kan pafahnak kong cu kanmah lawng nih kan i theihmi si. Le cucaah cun Tiluk nih hi aa thlakmi cu amah Tiluk tu hi a palh. A biachim danpi zong hi nan tuah lo ahcun nan cei lai timi te hna hi upa biachim zong si lo, tanṭaman nih biachim ning zong si lo. I hrocer si mi molh i vei lanbe minung i biachim in a chim le hi zong hi tele hi mawhchiat ngai hna. Le cucaah cun hi cu kan ngol hle lo. A biapi cemmi tu cu aa ṭhenṭhekmi pawl hi lungrual te atu nakin kan lung a rual chinchin dingmi hi a biapi. Tlangcungmi siseh, kan kan nau le mino pawl hriamtlaimi siseh, kan lung a rual chinchin dingmi hi a biapi tuk. Lungrual lonak thil a chuakmi paoh kha hrial i lungrualnak lam lei paoh kha biapi kan chiah khawh dingmi tu hi Kawlram sin zong a chim ka duhmi si ti te kha van chim hi cu te cu ka lung ah hin a um ngai. Le hiti dawtnak ser khawhnak ding kan timi ah hin ka Facebook tete zong ka ṭial tawn. Kan huat tukmi he remnak ding ahcun kan kan huatmi pa kan huatmi nu kha kan hmuh ning khi thlen hau. A hi pa cu mi zar tuk si timi thinlung in kha pa kha kan hmuh peng poah ahcun khanu kan hmuh peng poah ahcun zeitik hmanh kan rem kho lai lo. Sihmanhsehlaw anih zong hi Pathian minung pei si ve cu Pathian sermi si. Hiti a zirmi hna hi zaangfak lei si. Zir timi cu ahohmanh nan rem lo le hawi hmanh nei phah ai lo. Keimah tal ka komh lo ahcun kei cu a zir ka theih cang ko la. Keimah ta tu hi ralrin zia kaa thiam lai le ti phun i kan hmuh ning kan thlen ahcun ka komh khawh ṭhiamṭhiam ka si. Tahchunhnak ka rak chim tawnmi cu atu Pu Ceu Hlun khi Rangoon a rak tlun lio ah a mui ka rak hmu bal lo le rak hmu ko rak duh tuk le a tlunnak inn ah ka rak riak. Lam khat ah Rangoon hrawnghrang kan ti cu ihnak zong cu um hlah kaw ṭuang ah khiangthong fate khin inn neitu nih an van kan zar piak le kan pahnih ihkhun fat khiangthong fate chung it ding kan si. Cu cu theih setsai lomi he ihṭi cu ka van zenh ngai. Nan zei tiok ka ṭha lo. Le anih a van i le cang ka te lu le chan ting a tong cha te a hnar colh. A hnar ciammam le kei ka hngilh kho ti lo. Le a hnar ning kel te kha pe peng seh la cu ka ziak ko hnga dan a hnar dan ka thlen lengmang. Ka van i ziak cang rua ka ti ah khan a phun a thlen lengmang te ah khan vai thiam khawh ding ka si ti lo ziak khawh ding ka zong ka si ti lo. A donghnak te khua ka ruahmi cu hnar timi hi atu hnar lakah hngilh kho lo. Ka pa he tupi chung i kan rak riah i kan i rak ṭih tuk lio ah khan vom hnan rak on cu mu ngal hriang te hnan rak on cu mu kan ngakchiat lo tupi kan riah cun tupi chung ah on mi an rak tam tuk le cu cun ka pa he kan rak riak le kha khan kan ing rak ṭih tuk ke kha ka rak hngalh kho lo le le ka pa an har po ah khan kan ha ngam tuk a thawngpi kha van thang tik khan mu ka pa an har lo po khan ka si le tin he hnu lei in Ziam na ka ṭhangh van ti le ka ning ṭih ka ti. Zeiman ti ṭih ding um lo cu a van ti le mei a van ti luklak la kha khan a van in la hnar ṭhan. La kha ka pa hnar lio vial ah khan mitku thawtnak ka hman ti phun ka van ruah la cu ka u hlun an har mi zong cu a ka pa hnar thong bantuk si ka van ti la khati ka lungput ka van thlen khawh ruangah ma si maw ka i hmukut ka celh ti lo ruang ka va hngilh cu ka thei lo khati ka lungput ka van thlen in khan kaa hngilh kho hei chim duhmi cu ka ti kan thlen khawh a si a kaa hngilh kho bal lo ti an har thong pei ṭhalo tuk cu a thang tuk cu ti lei rumro i thinhannak lei rumro i ruah ahcun hngilh khawh si lo kan pasal le zong hnar min tampi ko lai kan nupi le zong hnar min tampi ko lai an hnar le cangka te kan thin han ahcun zeiti hmanh i khawh ding si lo sihmanhsehlaw a ka pasal hi a ba tuk ruang a si a hnar hi a duhmi si ve lo a duh lo tuk bu tein a ba tuk lo rianṭuannak ti lei van ti ahcun i hngilh khawh khi si chim duhmi cu lungput timi kong ah hin thil tampi a rak i hngatmi si kan i dawtnak ding zong ah hin aa ṭhenmi bu kan i dawtnak ding zong ah hin kan i hmuh ning kha kan remh khawh kan thlen khawh lo ahcun kan i ṭhen cang fom cu teh van i remh ṭhan dingmi khi a har ngaingai mi khi a rak si. Le cu ti i remh khawhnak ding ahcun tuzing ah hika ah Mathai dal nga cang riat ah Bawi Jesuh nih tlangcung cawnpiaknak ah a zultu pawl a cawnpiakmi hna te hi a thar in van ruat hna si caan tawi te chung a ti ka duh. A tang ah khan mi le mi kar ah remnak sermi cu lunglawmmi nan va si dah ti Pathian ka fa an ti hna lai ti si. Mi le mi kar i remnak va sernak ding ahcun mah nih kan thinlung ah remnak um cia hau. A fawinak chim ahcun kan thinlung ah Pathian a um cia hau. Kan thinlung nih Pathian a hmuh cia hau. Le cuti Pathian kan thinlung nih a hmuh khawhnak ding ahcun kan lungthin a thian a hau ti a kan ti ko cu Baibal nih. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah zeicahtiah Pathian nan hmuh lai ti si. Phundang kan chim ahcun lungthin thurhnawmmi cu vanchia nan si dah zeicahtiah Pathian nan hmu kho lai lo ti a va khatmi kha si ko. Le hika lungthin thiang timi hi Lai lei nih a anih cu lungthiang tuk le timi kan timi ah khin he khin a khat thlu lo. Lai lei i lungthin a thiang tuk kan timi cheukhat khi cu lungthin thian si loin molh deuh phun hna khi si. Nu le va kar bia lawng hna kai ka lungthiang tuk ko le ti khi vei nu le va kar kong i lawng i bia i ruah dingmi thil hna hoi le hna sin va chim thulh hei ti bantuk mu. A hi bia cu Khrihfabu chung lawng ah i thei seh hi cu upa lawng nih thei seh timi hna a kei cu ka lungthiang tuk le ti va chim viar hei ti bantuk mu. Cun cun phaknak po i rawl hong ei ti po i ka lungthiang tuk le ti va ei thluahmah ai ti bantuk hna mu. Le kei cu ka lungthiang tuk le bia ka sum lo la ti ka chim ko lai ti khi chim lo ding hna chim thluahmah te hna kha lungthin thian si lo molh lei deuh tu khi si lo mu. Hi ka Bible nih lungthin thian a kan timi cu thianter khi si. Hihi William Barclay hrilhfiah zong nih a hrilhfiah ning ahcun minung kan sinak ahcun kan lungthin kha thiang lo. Fawinak chim ahcun duhfah hakkauhnak in a tuam, ṭihphannak zong nih tuam, nahchuahnak, ziar ngeihnak a phunphun atu kan atu lio te kan lungput hi i ruat cio hna hmanh usih. Kan hawi le cio kar i kan lungput hi ruat hna hmanh usih. Kan pastor pa kan hmuh ning kan lungput te khi ruat hmanh usih. A fawinak chim ahcun kan rem sasai lomi minung cung kan lungput khi zoh hmanh usih. A thurhnawmmi tam tuk cu nahchuahnak um cu ziar ngeihnak um kha vialte um tikah cun kha pa sinah khan kha nu sinah khan dawtnak kal rian ṭuan khawh si ti lo dawtnak in hmuh khawh si ti lo zeicahtiah cun kha a thian lo tikah Pathian kan hmu kho ti lo le kha vialte kan thianter khawh lawng ah khan Pathian kan hmuh lai i Pathian cu dawtnak a si ti si i mi le mi kar zongah dawtnak remnak sertu ding kan si hnga. Na cucaah cu a hmasat ah hin hi kan lungthin minung kan kokek sinak a thiang lomi duhfah hakkauhnak le zartiannak te hna nahchuahnak te hna kha amah Khrih he kan i pehtlaihnak in thianter dingmi kha hika hin a kan chimh duhmi kha si. Khrihfa nan si caah Khrih zultu nan si caah hika Bawi Jesuh nih keimah ka zultu nan si caah nan thinlung hi a thian hau. Keimah nan ka hmuhnak ah hin keimah nan ka zulhnak ah hin awṭawm in nan um ahcun hi Pathian taktak a si sual a si lo men lai aw bawi hei ti bantuk maw i awṭawmnak te hna zumh setsai lonak te hna nan neih ahcun nan ka hmu kho lai lo ti khi a fawinak chim ahcun khi ti zong a simi a si. Cucu amah Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin teiter dingmi kha rak si. Le kan hnu June thla mu ko kha nan sim phan ma phan lo dek kha zong ah khan ka ṭial. A ka ṭial le tuan deuh ahcun Thantlang peng ṭawngcaw ka ti le a tlangtar hi. Thantlang peng ṭawngcaw kong ngaingai kha le aa tel tuk lo tikah khan ka van remh ṭhan le mineng thla ti khi a tlangtar cu si mineng thla. Atu lio i Facebook hrawnghrang i mineng thlami pawl kong khi kanmah pawl kong khi ka ṭialmi ka si. A cheukhat i mineng thla i thil kan ṭenhmi mu kan i ṭenh dan khi mineng kan thla cu. La khi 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 pawl kong khi ka vun ṭial le zei thla tok ti ahcun kan hnu ah khan Lai khuate pakhat ah chuahsualnak te um cu zei thla si ti ahcun Ramavai pa nih sia kah sual. Sia kah sual le mui ahcun si ko aho sia ti thei lo le a hong tlung le khuapi ka thawng thanh hna le kha vanchiatnak ka tong sual le sazuk ah ka rel le sazuk ka bawh ka ti le sia ka kah ti si. Sinei pawl cu an va kal le an va zoh le anih sia si ti kha si. Pumang sia hi ti ko si foinak chim ah mu pumang sia si ti si. Le sikap tapa nih cun zei si poah ti khan a hawi le a sawm hna le pumang te cu an va rem hna. Ah kha kan i chuah sual fom cu teh nanmah nih a ṭha nan ti ning paoh in cawi le liam herh zong kan cawi liam lai chuah sual cu chuah sual pei si fom cu ti kha sin an an va i rem thla. Le ṭha tein i rem thla ko a si minung hmanh pei vanchiat ahcun sak cun i ruah sual i kah sual si cu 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 saram hna cu saram pei si cu nan vanchiat si ve kan vanchiat si ve ti khan an bia ram an va thla ko. A kha kha sinei pawl nih khan pumang khan va tawk ve an va tuk sawh. Zeicahtiah cun senei pawl le nei lo pawl kha an rem pah rengreng lo cu. Senei pawl an sia nih khan an lo kha ei lengmang tikah lo nei pawl nih khan senei pawl an ti khi an i sik le an i rak le vei an i soi hrimhrim hi tam tuk. La khati si tikah khati i thinlung aa hmu thiam lo pa i um ciami an si tikah senei pawl nih khan pumang cu an va tuk ciammam le na sia kahmi hi taktak ahcun na sia nehsawh si ṭung lo nangmah nehsawh pei si cu sia thamtham cu saram pei si ko cu nangmah si midang sia cu ka ngam hna ṭung lo tuak ca nangmah hi sifak san tlai lo si tin aan duh na sia kahmi pei si ko cu hi tin va ngaihthiam sawh cu a luar par pe na kai tar lai cu na hrut maw na molh maw an va ti le an va tuk sawh ciammam le khatin van ti khan pumang nih khan a nai chai lo ti ve si ve cang ka sian ka cu keimah an ka kah si keimah an ka sing kho si a ngam mi chuak hna seh ti phun khan aa hro ciar ve cang khati khan an buai ciammam le atu tiang zong hi an buai rih ko rua La cheukhat nih a kaptu lei a ṭang ve mi nih a minung le saram han pei chuah sual phung si cu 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 a cu an sia cu vei pei lo tuk khi cu sazuk pei lo tuk khi cu hei ti phun phai lei in mu biachim kha cu bia van um hnu nu cu duh paoh in chim khawh si le mu kan hnu i cenghngia nih an sia fa sehmi zong kha sazuk a rel le si lai hei ti phun tiang khin mu Cenghngia hna cu sazuk ah na rel ma rel lo ti va hal awk zong ṭhami si lo cu mu. Bia kan hei chim cang ahcun biachim kan hei huam ning kan hei thiam khawh ning cu khuaruahhar ka si mu. A cenghngia tiang khan tette kan va lak rih cu hei ti bantuk khi kan va si le. Chim duhmi cu Thantlang peng ṭong caw ka van ti nak zong cu Thantlang peng ṭong caw khin a chuihmi nakin khin a aumi khuahring tlang pawl hrawng bual pawl hrawng hrang khi kan cian deuh caw an van en hna hmanh ah ziah cu tluk din cu na en tlu ko van eng ca thi ko van eng ca ril ko van eng ca ti si din deuh an chuih hmanh ah an chuih hna hmanh ah angal kha kiak ko van chuih ca ti khi si caw le atu kan dirhmun zong ah hin atu kan ram dirhmun pi zong ah hin khati ummi kan tam tuk din te chuih hmanh a rel lo i angal kiak ko van chuih ca timi kan tam tuk atu lio kan dothlennak pi zong ah hin Le cucu tuzing ah a thar in ruat hna usih. Hika hmun ah mi le mi kar ah remnak sertu maw kan si? Atu bantukin a ngal kha kiak ko van chuih ca titu dah kan si? Ril ko te na en fak deuh te na van en titu dah kan si? Khi ka ram chungah ṭha te ulana bantuk te rualrem te um ko mi kha kha bantuk mi phawh hrawktu na sia ka cu nangmah zian rel lo pe ti phun i biaphoktu le thil a dai komi a hrawktu kan rak tam tuk. Atu hi ka ram thumnak supporter pawl zong hi ka hawi le cheukhat hna cu kei hi ngamtlak deuhmi cu ka ti ngai hna. Anmah ṭha tein um ko keimah zong khi ka lei ka va kal tawn ah khin ṭha te thil um ko mi khi hi ka lei nanmah hrawnghrang nih hin cuticun rak um u nan ti khati khan rak um cungah kai u nan ti tlang ah kai u nan ti khaka khan rak kal hlah u nan ti Hika rumro in a ming le order na man pek hna le hihi vei a si thlu lomi si. Ka ti Facebook zong ah cu ṭhiamṭhiam. La cheukhat cu kan mino pawl zong hi cun cun A nu le sin app te hna zong khi a dawt i daw lo i a ṭanh i ṭanhmi hi kan um. Ṭanh le dawt hi a dangmi si. Ṭanh timi cu man ah bawlung puai te hna khi Liverpool te hna, Man U te hna kan ṭanh hna le an ca zeihmanh kan tuahpiakmi hna um lo. Ṭanh timi cu khakha si. An sung ahcun thiding in kan um ko lai. Man U ka ṭanh tuk ruangah Liverpool pa he zong ka i vuak khawh si, i velh khawh si. Khakha ṭanh si. Sihmanhsehlaw an ca ṭhatnak zeihmanh kan tuah lo. Sihmanhsehlaw dawt timi cu kan fale hna hi kan ṭanh hna lo, a dawt in kan dawt hna. A fimmi nih cun an caah a ṭha dingmi kan tuahpiak hna, sik an herh sila kan sik hna, velh hna kan velh hna. Mi fa he an i vuak zongah a ka fa si ai pet tin kan i ṭanh lo, kan dawt ahcun ka fa tu ka chimh kan hring, ka bantuk vuak kha ṭha lo cu dawh timi chim duhmi cu khi ṭanh timi le dawt timi a dang. A cheukhat cu Khrihfabu hna ṭanh ngang i thawhlawm thawh na duh lomi, khua ṭanh ngang i tlangrian ṭuan zong huam lomi, khua thawh zong thawh lomi kan tam tuk cu. Le kha ṭanh si. Khua dawmi nih cun khua herhhai zoh ko lai. Khrihfabu dawmi nih cun Khrihfabu herhhai tu kha zoh lai. Tampi bia chim lai lo. Atu kan nau le le atu dothlennak kongkau zong ah cucu si. Ṭanh lei phun i a ṭang i biachim holh reltu a lai i thawh le bur lei tu i daithlang ngaimi le siang lo ngaimi kan tampi. Le cucu va um ko seh la kan va pial vima sual lai i Hi atu i kan van relmi mi le mi karah timi hi atu A phu le B phu na ṭhen tik remnak timi lawng kha va si thlu lo. Kanmah Khrihfabu chung te zongah pastor pa le pastor pa nih sik tik zongah hi ah hin remnak sertu maw ka si asiloah hi i aa ralchanhmi a tukforhtu dah na sia ka cu nangmah an sing kho pe si cu ti phu na chimmi kan tam tuk cu nangmah pastor pi hna chatchiar mi ka ti hei in ti kha aning hman zak lo hei ti hrawng hrang lei in khan biazual van kawh ciammam mi Khrihfa upa le pastor kan van rem ṭhatter hna lai ti lei lo i khati biazual a kawhtu le a rak ṭangtu a rak forhtu minung kan tam. Cu nih cun Khrihfa kan i ti kho lai maw? Hika Bible nih cun khakha Pathian fa a ti kho lo. Remnak sertu si lomi cu Pathian fa a ti lo. Cucu bi deuh van chim ahcun nu le va kar lila zong a si. Nu le va kar i kan i sik tikah aho thla Pathian fa si deuh. Pathian fa si deuh mi nih cun a zei si poah ka palh lo bu ah hin hiti kan i leh peng an cun kan fale ca ṭha lo innpa chakthlang zong nih kan theih lai. Zei si poah midang zong kan u kan nau zong an lungre kan theih hna lai. Keimah tu nih i ṭhum ko ning ti kan neihmi te kha hika nih a kan cawnpiak mi a si. Cunak bi chinchin in van chim ahcun kanmah kan pum lila hin A le B um hei ti ko sih. A nih thil pakhat tuah duh, B nih a duh lo. A nih thil ṭha tuah duh, B nih duh lo. Ah, um ko seh. A nih pumh a duh, B nih pumh a duh lo. Kha hmanh ah khan kha bantuk daihnak lei remnak lei i kar kan van hlan khawh ahcun kan thinlung kha kan van tei khawh ahcun kha lila hmanh kha Pathian fa sinak khi a va simi kha si. Le tu zing caan zongah atu kan van chimmi kan ram sining pi ah kan lungrual a herh lio, lio cem caan si. Lairam siah Kawlram pumpi siah atu lio ah Tiluk hna nih ti van kan det khawt cuahmah lio ah hin ta vialte kan lung a rual herh ti an aupi cuahmah lio si. Kanmah Laimi sining zong kan theih viarmi si. Lungrual le ṭanṭi kan herh tuk lio caan a si. Hi lio ah hin online sawsawh i khi duh paoh i rak au i au i a caan ahcun kan Khrihfabu kan ṭanh kan ti tuknak ah hin kan Khrihfabu a hua bal lomi zong nih hin kan Khrihfabu hi huat khawh a si cu. Keimah nih hin ko siangbawipa hna hi kan pastor pa hna hi a ningcang lo tuk in ṭanh ning law a hua bal lomi zong na huat khawh a si cu. Ṭanh zia kan thiam lo ahcun mu cucu kan i ralrin ngai hau. Atu Facebook zong ah khin Hakha a ṭanh tukmi ruangah khin Hakha a hua bal lomi zong nih Hakha huat khawh a si. Falam kan ṭanh tukmi zong khi a ṭanh zia kan thiam lo ahcun Falam a hua bal lomi zong huat khawh khi si. Cucu ṭanh cu ti ṭanhtu a ṭanhtu minung zeithil an si ti ahcun kan ṭanhmi ca ral dawk an si cu. Kanmah nih cu kan ṭanh kan ti le thih ngam kan ṭanh kan ti le a taktak ahcun kan ṭanhmi ca kanmah kha ral kan si. Kan ṭanhmi pa caah a ka hleng phelhtu kan si. A zawttertu kan rak si. Le cucaah cun tuchun ah kan ram nih daihnak a herh lio, remnak a herh lio caan ah hin kei teh zei dirhmun tlak a si. Pathian fa dirhmun lei ah maw ka dir, remnak ser hi aa cuhtu maw ka si. Innpa chakthlang buainak an ton zongah kan hawikom sin i tete buainak an ton zongah a remtertu le ṭhatnak lei i a hruaitu maw ka si, mi a rak tuksawhtu le buainak mei a chemtu, a ṭhantertu dah ka si timi kha tuzing caan zongah pumpak pakhat cio in i ruat hna usih. Cun cu minung kan sinak ah cun kan thinlung hi i tei khawh har tuk, kan thinlung a thurhnawm tuk, a thiang lo tuk. Pathian he kan i pehtlaihnak le thlacamnak, Baibal relnak in cu vialte kan thinlung i a hnawmtammi Pathian he a kan phentu cu kan tei dingmi kha hika Baibal ca nih a kan cawnpiakmi si. Cucu minung sinak in a har ngai dingmi si. Amah Khrih Jesuh a kan cawnpiak Khrih Jesuh tu kha i sawm si. Tuzing i kan hman dingmi a thi le sa zong hi a kan cawnpiakmi kan thinlung thiannak ah kan hman khawh nakhnga, remnak sertu kan hman khawh nakhnga Pathian nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.